Welcome mga kabudbud. Nanapog ko dire. Muna mong kuan master cooker budbud. Si Bibi o si Fredo. Freddy Bibs. Muna lang pangbuhat karon. Nagsuluro budbud. Napagitak-ang guys oh. Nami dire sa Loyo. Sa mahangin nga lugar. Muna sa larin sa budbud. Ingon siya libre daw. Kawan mo. Libre. Libre pa, libre. Libre. Libre hatod. Yung sa tayo mag-order ya, libre daw, libre hatod. Ano may libre ron? Mga ni mo mukaon. Bayad yun. Pero yung libre, ang hatod mo, libre hatod. Pero ikabot bayad.